Prezidente Konsellu Imprensa KI hateten, jornalista sira tenke responsabiliza ba nia produtu bainhira publika notísia ruma. Prezidente KI Otélio Ote informa ba jornalista Televizaun Timor Post iha edifísiu Konsellu Imprensa, Kintal Boot, Dili, kuarta-feira, loron 5 fulan Juñu tinan 2024. Prezidente Konsellu Imprensa hateten, durante ne'e plataforma dijitál dezenvolve maka'as atu publika notísia loron-loron, bele mós atinje ema barak iha mundu. Maibé Konsellu Imprensa nota katak produsaun ba notísia iha lakuna ne'ebé presiza hadi'a tuir padraun jornalístiku. Konten sira hanesan tékniku áudiu vídeo ne'ebé publika tenke iha jestaun ida atu nune'e responsabiliza ba publikasaun sira ne'ebé kontra kódigu jornalista, tanba ne'e responsavel média rasik, la'ós husi Konsellu Imprensa. Durante ne'e média sira liuliu plataforma dijitál dezenvolve an maka'as loos, ita haree sira espíritu maka'as atu publika notísia loroloron ho atuál, no bele atinje saida, telespetadór barak, la'ós de'it Timor maibé mundu, maibé ita mós nota katak husi programa produsaun notísia sira-ne'e iha saida, lakuna balu ne'ebé sira tenke hadi'a. Por ezemplu, konten ne'ebé sira publika, téknika áudiu vídeo ne'ebé sira publika, sira tenke iha jestaun ida rigór atu bele trava liafuan sira ka publikasaun sira ne'ebé kontra kódigu étika jornalista, ou áudiu vídeo sira ne'ebé kontra kódigu étika jornalista. Ida-ne'e responsabilidade ne'e la'ós mai husi de'it Konsellu Imprensa, maibé média sira rasik mós tenke responsabilidade atu organiza didi'ak publikasaun sira liuliu iha plataforma live streaming sira. Reportajen Sabina Sanza, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.